Wa. Jaga. Kuën wën. Luel ya. Ŋö, gɔl nɔ. Ŋö. Kat nhial. Ka kuën wën. Kuën de. Cï ŋö. Oh. Adek ti kamera nyin. Tuŋ de mɔny. Yom na kuat ka. Bï kɔɔr bï dac adhɔl ke cït thaa 6. Wëŋ de mɔny cï raan adɔl. Jam Madina dït de. Adhiɛ. Baŋ akën. Cam ba yode. Cam ba. Du gam, du be gam. Offside ya. Go yïn abɛ gam tani. Kura ya offside. Offside dït. Ai. Acie dak ja dɔl. Bï ala woi panden ke wël, në wën wëlën. Ɛn Mol. Cie suppose bï a yellow. Yellow card. Döŋ 7 minute ku bï kɔc. Le luŋö? Randa. Ayi. Pal duni bɛ jam wan. Ba wa yuth a weth thok. Diak, diak kën yërek. Raan ŋö raan diɛ cie red card. Nyaŋ Deŋ anɔŋ red. Yen wëndï nɔŋ këdɛ këtï. Ke. Ye dek këtï dɛ. Ke yen a. Këdun kɔc tɔm tɛ̈r ye wan muth man ka ye mɛn kɛc. Yï bel yin man. Ye mɛn kuye. Ye ŋa ye luel? Shukran, shukran ya Malat. Acï wuɔ̈cde. Cï wuɔ̈cde. Ye bï la piŋ yic tënɛn kɔɔr. Lit. Yɛn ë commentator de. Kamera maŋ ŋö kënë? Ba guai. Kamera maŋ kë. Gabriel Cisse. Ëmɛn, ëmɛn thiin ya tïŋ. Aya Malat kë ba ciɛr odou. Karambo. Ë dhir dhiro. Ti bɛr le. Ë piɛc gɔl. Duke zoom arëët mɔny. Duke zoom arëët thic. Ai ka zoom de të met yï lɔ bï ya nyuɔ̈th adï. Arëët. Ya. Ba dɔm ya të wën. Cï bï tom dɔm. Cï bï dɔm. Ŋa Lithawa? Na ŋa lim dieu, ca Lithawa. Lim dieu, ca lim mama that. Ee, jɔrë. Nafaren. Foul ya. Kun nafaren. Ba yen. Foul kun nafaren. Yen kena lui. Mɔ yïn offside ya, yï kɔn bɛ dai. Man ka jiëc ke wek. Mɔ yïn kɔc offside wa yï lel bï ke ya yïn ke kurat. Gɔn, gɔn. Këde jim ya. Alok, alok. Yïn tɔ̈ thïn ya, wët tɔ̈ thïn wek, jɔl camera kuany cök le. Gol bï gam ya. Ca offside. Karambo, 17. Muɔny. Tuŋ yï looi tɛ̈n. Tiɛŋ de wei Nhialic. Wei Nhialic. Ben dadu. Yöŋ, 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 yöŋ. Yen, yen, yöŋ. Kura cie gɔn ya, kan ke. Kura cie gɔn ya. Ke ŋö yï lɔ Philip? Ɛn ba jï raan de kura kuɔc kuɔth yïn aba yak. Rade. Rade. Ŋö yï lɔ yen cï naŋ arɛ cï lɔ lui boda. Mɔrɔ rɔ jɔ gam ŋö thï. Boda. Cïn raan ber bɛ lɔŋ aba. Ë ŋa rɛ̈ɛ̈r baai tï? Baai pan adï? Cïn kɔc. Cï bɛ lɔ na? Kɔc atem thok. Ɛn ë bï käk Manyaŋ cän ayic bäk bï käk. Tɔ baai Manyaŋ? Tɔ. Kɔc wäär ka la bɛ̈n ë cï tɔ. Atɔ, acïn kë lueel ë jɔt. Ye lony? Lony ku le bɛ̈n. Aiwa. Okay, jal piath. Ee yen man. Jal, okay. Okay. Cie diäk, ma cie kura kënë ya. Kɔc aya mi guɔ ba cakit. Wala ya lo pio tɔm ko wala ya penalty. Tɔm ko kala ya penalty. Jaŋ, jäl tɛ̈n, ale ye red card ale raan diɛ̈ acï bï nyɔk. Yïn tɛɛr tɛ̈n aba kuny cie raan lui. Kë dɛny en. Kura cï mɛnh dhï kuɔth thïn wekë. Ai, kura pɛ̈c ka gäär.